Jauh makin menjauh ini. Kebanyakan gitu orang. Maka dari hati. Qalbul mukminin baitullah jar. Nah, itu yang sudah orang sudah fitrah. Sudah dapatnya kayak ini. Kalau misalnya orang mengetahui langsung letak guru di sini diandaknya, kada kawa memakai ilmu kecuali mulai dari bersih dulunya, hanyar sopan jadinya. Contoh, orang Cina bamimpi dapat Rasulullah, orang otomatis Islam, berarti hati dulu. Kada mau Bukan, itu jasad, jasad ini kan. Itu bukan hati, itu bukan hati yang berdapat tuh, itu jiwanya, jiwa yang sedia suci itu nih, ini yang berdapat karena bermimpi kan, jasad kan guring, guring kan kada berfungsi nih, akal, pikir, hati, perasaan. Maka tadi di Al-Quran, sam'a wal absar wal afidah qalilan ma tasykurun. Pendengaran dulu, pendengaran tuh bukan pendengaran ini. Nah, nang jar kam tadi diri tadi, jiwa tadi. Mendengar, baru melihat, hanya ke hati fuad. Sam'a pendengaran, absar penglihatan, al afidah tuh hati fuad. Afala tasykurun, apakah engkau tidak mengetahui, kada bersyukur tentang nang tiga tadi? Iya. Cuma kesimpulan segala sesuatu itu di sini akal, iman, hati dan perasaan. Ini yang menimbang baik buruk kah? Menimbang dari mana? Menimbang dari diri rahasia. Ini yang mengendalikan karena berataan. Asal ini bujur-bujur bersih dikendalikannya nih. Lalu berlakulah tubuhnya Rasulullah nyata senyata-nyatanya yang disebut orang wujud tunggal ya. Jadi kalau makam apa di hikam, kesimpulan hikam kan bujur aja di badan di hikam tadi bujur aja. Masuknya pasti buliknya ke sini jua kantolannya. Tadzibul badani shalal qalbi, hancurkan badan jadikan hati. Ya. Tadzibul badani shalal qalbi, hancurkan badan jadikan hati. Tadzibul qalbi shalal roh, hancurkan hati jadikan roh. Tadzibur roh shalal nur, hancurkan roh jadikan nur. Tadzibun Sampai nur. Ana ila ana. Iya, jar kam nang wujud nang suci tadi. Tadzibul ana ila ana, hancurkan nur jadikan aku, ya sebenar-benar aku. Lalu ada al insanu sirri wa anna sirrahu. Ini di sini kita menanggungnya nih. Ada dirasa lah al insan tadi. Kada, sebab rasa ini diadakan, rasa diadakan. Ini rasa berputarnya di sini. Di sini rasanya. Nah, berputar di sini. Di sini ini berputar mengelilingi dan ini menghinggapi batang tubuh semua sampai ke batang tubuh kita. Sedangkan ini kada berada di batang tubuh kita. Ini di luar, di luar kada di batang, tapi ini meliputi dan ini yang membimbing. Ini yang diri sedia suci. Nah, jadi ini yang sedia suci. Kan? Nggih, nggih bujur ya. Nggih, bujur, bujur gitu yang tuh. Cuma di sini, di sini tetap di sini. Di sini, di sini hinggap berataan. Ini yang setahu ulun pang lah. Yang ulun pahami selama ini kan. Nah, stucknya ini yang terakhir. Ini kembalinya bukan jadi, tapi ini kembali kepada asal dirinya yang maha suci. Nah, yang maha suci ini setelahnya kembali, baru ini diambilnya berataan, sat, sampai ke batang tubuhnya. Sat, di satu. Itu, nah, di situ esa, itu esa di bujur-bujur esa. Bujur-bujur barakam, barakam. Ya lah. Ya, itu ada rakamnya, ada semua. Ya, cuma kalau kita sudah ke titik poin nang anu tadi, kada perlu rakam lagi. Kada berhuruf lagi. Kebanyakan kisah. La hurufin la sautin tuh. Nah, permasalahannya sampai apakah bisa diketahui diri rahasia ini yang mana? Ahmad ini yang mana? Diri Sir Muhammad ini, ini kan dianggaplah ini ulun sebut Muhammad lah. Sir Muhammad ini apa? Ini kan ini ada lagi jalannya. Nah, ini Sir Muhammad. Nah, ini kalau ulun sebut di batang tubuh, ini diri batin. Di sini terkumpul rasa nih. Ini diri yang sedia suci, diri rahasia. Ini sebenar diri rahasia atau sir di atas sir, sirullah. Nah, di sini yang maha suci. Nah, kenyataan Tuhan itu di sini. Kada boleh di sini diadakan. Jadi ini diri terdiri, diri terperi, ya, diri terjadi, ya itu nang dimaksudnya diri yang terakam. Ya, diri yang terjadi ini yang sakit orang cari. Ya. Nah, mana diri terjadi itu? Diri terperi, diri diperi-perikan. Itu diri. Ya lah. Nah, jadi yang kulusa yang terjadi, yang sedia suci, yang rahasia ini nah, orang kada kawa mencari nih. Sampai saat ini orang kada kawa mencari nih. Apalagi diri sir di atas sebenar diri kepada Yang Maha Suci disaksikan sebenar-benar diri Yang Maha Suci, itulah innalillah. Diri Yang Maha Suci yang menyaksikan diri sebenar dirinya kembalinya. Kalau peribahasa halus tuh sujudnya kepada Yang Maha Suci, maka nyatalah diri Yang Maha Suci itu sendirinya. Nah, itu innalillah. Kalau kita masalah innalillah tuh kayak ini. Itu kan ke tauhid, kalau tauhidul af'al, tauhidul sifat, tauhidul zat, tauhidul kasrah fil wahdah, tauhidul wahdah fil kasrah, tauhidul maujud fil maujud. Nah, itu jadi kayak ini caranya lah. Iya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Datang dari Allah, kembali kepada Allah. Kayak apa caranya kembali kepada Allah? Iya. Kejauhan bahasa kita. Lihat, lihat kita lah. Dengar, dengar kita lah. Mun kada dengar kita berarti dengar Allah itu kembali dah. Penglihatan, penglihatan Allah berarti, Pak, kembali kepada Allah. Kudrat iradat dari Allah kembali, berarti kada kita lagi. Lalu itu di urang bahari di pelajar tuh membedakan antara muhadas dan kadim. Nang mana kadim, nang mana muhadas, jangan tasabuh satu. Ya lah. Muhadas nang kaya apa, kadim nang mana? Ikam misalnya mengaku Tuhan. Jar, maka jar Tuhan, ini nang ada sebenarnya Muhammad aja wan Tuhan. Kalau bila kita, jar ikam Agus kenal lawan Tuhan, sirik. Oh, nyata jelas. Ingat lawan Tuhan, sirik. Iya. Jadi nang mana nang kenal lawan Tuhan dah? Tidak ada bisa yang mengenal Tuhan. Nah, Muhammad pun tak mungkin mengenal Tuhan. Jadi nang kenal Karena Tuhan kada sesuatu. Nang kenal lawan Tuhan tuh Muhammad sebenarnya. Kada. Itu aku lah. Inggih, ikam kada. Inggih, inggih, kada. Nah, kene Muhammad jar Tuhan. Ikam Muhammad ai melihat lawan mata. Ikam Muhammad ai mendengar lawan talinga. Bergerak lawan batis tangan. Iya. Berkehendak dengan hati. Inggih. Aku jar Tuhan Muhammad ai kada lawan mata dan kada lawan talinga dan kada lawan karung kada. Inggih. Tapi ikam tuh Muhammad, iya aku kaya apa tuh kira berarti Muhammad dengar. Jadi urang tuh memisahkan Muhammad dulu hanyar kawa kenal lawan Tuhan. Mun Muhammad siapa nang mengenal? Cara satu-satunya untuk memesrakan kepada Nur Muhammad, zahir dan batin yang harus suci. Sucinya tadi kok lepas dari ujung kuku sampai ke ujung rambut Muhammad, Nur Muhammad. Sucinya tuh. Makanya jar anu ditakunakan setiap Asia nih apa nang dijadikan oleh Tuhan. Jar Muhammad, ana abul arwah wa Adamu abul basar. Kan kayak itu. Ya, hadis. Nah, makanya Muhammad tuh luar biasa. Aku sekalian bapak sekalian roh dan Adam itu sekalian batang tubuh. Nah, itu hadis yang kedua, aku bapak sekalian roh dan aku pula bapak sekalian batang tubuh. Sebab arti Adam itu apa garang? Adam itu artinya tiada. Nah, itu bujur, padahal Adam itu awal diri Muhammad, permulaan Muhammad, adanya Muhammad. Ya, kejahiran Nur Muhammad. Nah, makanya yang tidak berbapak, setiap la ilaha illallah pasti Muhammadur Rasulullah. Itu pasti. Nah, jadi Muhammad ini nang kawa kenal lawan Tuhan. Muhammad ini kawa ingat lawan Tuhan. Makanya mesrakanlah olehmu Muhammad, Nur Muhammad. Jadi Muhammad kada kenal kaya apa? Maka dijadikan sidin untuk kanjeng Allah pian tadi. Lalu jadi Zatul Haq nama dirinya. Lalu kunhi zatullah. Iya Nur Muhammad tuh. Mun Muhammad kada kenal lawan Tuhan apa abah? Siapa nang mengenal Muhammad? Nah, makanya mesrakan oleh yang Muhammad. Mengenal Tuhan yang mengenalkan kepada Muhammad, bukan Muhammad yang kenal lawan Tuhan. Contoh lah. Tuhan yang memperkenalkan kepada Muhammad. Waktu sidin di Gua Hira, Pak, halwat Iqra pertama untuk Al-Quran tuh, baca oleh Muhammad kada bisa, baca oleh Muhammad kada bisa. Lalu ada bisikan, makanya Muhammad tuh wahyu yuha. Itu nang kenal lawan Tuhan. Wahyu, mulai wahyu. Makanya adalah guru Muhammad. Dosen ada lagi guru dosen Muhammad, siapa gurunya? Nabiul Ummi. Nang kada bisa membaca dan kada bisa menulis. Nah, jadi cuma jar Tuhan, ini coba jar Tuhan, baca hai Muhammad, kada baca kamu kada Muhammad, tapi baca aku jua. Sebab itu wahyu yuha di Quran tuh wahyu yuha. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa wahyu yuha. Nah, maksud ulun. Jadi Muhammad kada kenal Tuhan aku ada empat lah. Nggih. Agus kada, Muhammad kan kada kenal aja. Nah, makanya kita nih Muhammad ini kan nama. Ya, ini nama tapi nang bangaran Muhammad ya ada nama, ada orangnya. Nah, maksud ulun tuh urangnya ini. Nah, cara ikam lah, nasar Muhammad, nah, bersifat Muhammad lah. Urangnya ini. Ikam bersifat Muhammad, mim kepala. Ha dada, mim punggung, dal batis. Muhammad, hamba bersifat Muhammad. Jadi kita nih lah bersifat Ahmad atau Allah. Coba bersifat Allah, alif, berdiri betul tuh alif. Ini ha duduk, mim berdiri dal. Dal. Atau Ahmad atau Allah. Makanya semua sembahyang tuh ada terbagi, apa jar urang tuh, muqaranah, muqaranah. Takbiratul ihram tuh ada empat. Iya. Nah, muqaranah batiyah, Iya. Muqaranah urfiyah, ya, Imam Syafi'i ini berarti menganakan antara Allah Akbar tuh, nah. Baik itu muqaranah maudhu'iyah. Ada lagi muqaranah, jadi nah itu tingkatannya, makanya sifat manusia ini ada tiga. Nah, tasawuf itu ada tiga. Pertama, apa, orang yang menuntut tasawuf, apa jar urang tuh, mubtadi, orang selalu mencari, menuntut. Lalu pertengahan mutawasitah. Terakhir, wa inna ila rabbikal muntaha, maka muntahi. Makanya dia sifat Tuhan tadi kosong, titik, alif, atau ain awal tambah terus sih tujuh, ya, la ilaha illallah. Iya, martabat tujuh. Nah, makanya orang jadi guru kada usah menjadi Cuma guru. Yang jadi benak pertanyaan ulun kan sebetulnya sebenar-benar diri Muhammad ini nah, ini apa benar? Kurang, kalau bahasa kasar lah, ini apa unsurnya, apa bendanya? Kalau Agus, nah ini orangnya. Kalau Muhammad ini pang yang mana? Sir Muhammad yang mana? Yang Maha Suci ini apa? Ya, jadi kalau aku sebenar-benar diri Muhammad, iya, bisa datang ngegerak daripada zat bertubuh Muhammad. Kan bisa ulah garak lah. Hah? Itu kan masih menunjuk kepada af'al, bukan kepada diri. Gerak tuh masalah itu anu batin lah. Ikam bangun guring. Kalau itu kan belum, kalau ulun lah mengartikan itu kan belum, kalau peribahasa halusnya tuh belum simpun lah lagi. Belum simpun bujur. Kalau bersih, kalau kayak itu kan belum kembali kepada la hurufin la sautin. Ini kan dulu kembalian, mau sudah datang gerak tadi kan dari zat. Zat itu kan kalau diumpamakan laisa kamitslihi syai'un yang menang model baturun ke bawah tuh. Kalau di sini kan orang sudah paham, di sekitar rasanya orang banyak lah. Yang di kita, yang di anu ini kan sebenar diri Muhammad ini apa? Sir Muhammad, sir, sirullah ini apa? Sedangkan harus kembalinya kepada Maha Suci, sehingga disaksikan yang Maha Suci seluruhnya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalu di situlah letak persaksian syahadat sebenar-benar syahadat. Di sinilah saksi, sebenar-benar saksi yang disaksikan. Jadi ini kayak apa? Ini kan mana kada tahu diri sebenar diri ini kayak apa? Jadi sir sebenar sir itu yang mana? Ini di sinilah kenyataan Tuhan. Bukan di sini, bukan di sebenar diri, bukan. Sir Muhammad, sir Muhammad inilah kenyataan Tuhan, bukan di Muhammad. Kenyataan Tuhan jangan sekali dinyatakan pada diri Muhammad, pada sir Muhammad, karena sir Muhammad ini sudah laisa kamitslihi syai'un. Sedangkan yang Maha Suci ini terlebih dari laisa kamitslihi syai'un, disebutlah ya Rabbul Izzati. Nah, ini Rabbul Izzati kan. Nah, ini yang menyaksikan ketika ini sudah mesra keseluruhannya, itulah yang disebut wujudnya Rasulullah. Jadi perumpungannya Gus Daerah. Nggih. Sekira simpun aja kayak apa nah? Dari bawah ini kan, nggih, syariat, tarikat, hakikat, ya, makrifat. Ada lagi, ada lagi tiga, tiga yang belum disebut. Kalau sudah hakikat, makrifat. Ya, makrifat belum habis. Ada lagi yang lebih habis. Kalamullah, syahadatullah. Nah, itu kan ghaibullah. Ada. Jadi nang kita ini tadi lah syariat, nggih, tarikat, nggih, hakikat, ya, makrifat. Ya. Jadi kan ini empat. Nggih. Nah, jadi kalau sudah duduk nang biar kamu situ tadi, bersyariat kada. Oh, tetap. Bertarikat kada. Tetapnya bertarikat. Bermakrifat kada, pada hakikat kalau orang dibicarakan. Kada, tetap. Nah, kada di tetap, lah, tetap, lah, nggih, bersyariat lagi kada, bertarikat lagi kada, berhakikat lagi kada, makrifat kada. Kalau itu masih bertarikat, syirik. Masih berhakikat, syirik. Syariatnya syariatullah. Tarikatnya tarikatullah. Nah, itu bujur. Hakikatnya hakikatullah. Makrifatnya makrifatullah. Kalamnya kalamullah. Nah. Syahadahnya syahadatullah. Ini duduk syahadatullah di sini. Sedangkan duduk ghaibullah, ghaib, raibnya diri, raibnya diri kepada yang maha gaib, raibnya diri, lenyapnya diri kepada yang maha gaib. Maksudnya bukan diri ini nih, diri sedia suci. Nah, jadi sini tadi kan di sini ini namanya ghaibullah. Kada sudah sampai ke Lalu innalillah lalu berlaku di sini. Kada sini tadi kan. Maksud ulun begini, Paman. Maksud ulun lalu berlaku di sini hablum minannas, hablum minallah, muamalah, ya Allah, lalu berlaku rahmatan lil alamin pada sekalian. Makanya Maka lalu semuanya ini disebutlah apa? Diri Muhammad, insan kamil yang sempurna, yang sudah disaksikan dan kan kayak itu kan. Nah, ini apa yang, apa yang kaidah ilmu. Nang kan sudah tahu di sini kalau kan yang tadi bersyariat kada, bertarikat kada. Tetap. Coba tarikatnya tarikat Allah, syariatnya syariat Allah. Iya, jelas. Mun ikam mengaku bersyariat, syariatnya syariat Allah. Luas luang burit lah sembahyang. Nah, iya, tapi tetap di dalam Nah, cuma Allahu Akbar tetap. Maksudnya tahu di sini kok tadi. Tetap karena disaksikan. Makanya jar kam tadi innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini kan asal dari Allah, kembali kepada Allah. Artinya kalau sudah kayak itu, kita bukan mengaku Tuhan, bukan menjadi Tuhan, bukan besertaan Tuhan, bukan jua di dalam hati pun, di dalam geretek pun, sedikit hatar pun menjadi Muhammad, apalagi menjadi Tuhan, sedikit kada. Karena jangankan di dalam perkataan ataupun di dalam lisan, lisan hal, lisan hal yang ada di dalam batin kita ini, artinya hatar yang paling halus mengaku Muhammad itu sudah syirik, batal hukumnya. Tapi apalagi mengaku Tuhan, karena sedikit aja, karena apa? Sudah sedia nih, orangnya sudah sedia, sudah sedia. Nah, makanya tadi jago kesimpulannya dari Datu, anu, Iya. Tasawuf Datu Pampaian. Iya. Ya, sidin sebenar-benar diri Muhammad datang ngerak dari Banjar bertubuh Muhammad. Iya. Sedangkan Datu Palampaian Iya. satu-satunya murid Syekh Seman, Syekh Seman. Nah, pian buku ya Datu Kalampaian, ulun terpaksa maunya. Inilah ilmu Datu Kalampaian yang asli. Sama ikam tadi barakam, barakam. Inilah ilmu Datu Kalampaian yang asli. Makanya nah, makanya mau tahu titik tuh deh. Nang titik mun ke sini kan kejauhan. Kan sekira ada jalan, orang kau paham. Jadi jangan ketuhanan ini jadi Tuhan, mengaku Tuhan, beserta Tuhan, menyatu dengan Tuhan, besertaan Tuhan. Nang mengaku Tuhan itu siapa? Tuhan. Muhammad pun tidak boleh mengaku Tuhan. Ada nang mengaku Tuhan siapa? Tuhan itu, Tuhan pun tidak pernah mengaku Tuhan. Adalah dia mengaku Tuhan. Tuhan itu kan nama. Maka ada di ayat di anu tuh, alatu rabbi bi rabbi atau arabtu rabbi bi rabbi. Aku kenal Tuhan ke karena Tuhanku. Itu peribahasa yang sesat. Ulun maaf aja pang lah, itu peribahasa yang sesat. Gimana sesatnya? Aku tuh, aku mengenal Tuhanku dengan Tuhanku jua. Artinya bila sudah mengenal Tuhan dengan Tuhan, berarti apa? Tuhan dijadikannya sebagai alat. Tuhan dijadikan sebagai alat kalau. Alat artinya bila sudah alat, berarti sesuatu Tuhan. Bila sudah sesuatu kan gugur, nah, laisa kamitslihi syai'un, ya Allah. Kita kan iyalah, itu kan. Karena kan ulun kan supaya ada handak ke sini. Nang arti hayat, hayat tuh hidup tuh bamatian lah. Hidup tuh pasti mati karena hidup pasti mati. Tapi kalau maha suci, hidup tuh kada matian. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Hah? Nah, yang hidup sama diri sendiri itu arti hayat. Itu kan penjelasan sifatnya yang maha hidup. Nah, sedangkan nah, Allah sekarang aku takun lah, ikam dari kecil sampai ikam ini nah, kawalah ikam berlepas daripada aku? Kita kan sudah diproseskan. Kalau ulun sudah di sini nah. Ulun dulu hidup, hidup ulun. Diri, diri ulun, diri ulun, tapi apa? Ulun disaksikan Yang Maha Suci. Setiap gerak ulun disaksikan Yang Maha Suci. Setiap desah napas ulun disaksikan Yang Maha Suci. Ikam nang innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya. Allah dan para malaikat berselawat atas Nabi. Kayak apa tuh Tuhan berselawat Nabi? Berselawat Nabi. Ikam disaksikan Tuhan pang tadi. Nih, maksudnya nang berselawat lawan Nabi. Nih, diri yang senantiasa suci, ya, diri yang zahir batin senantiasa suci, esa ia dengan diri yang sedia suci, disaksikan diri yang maha suci. Maka saksi yang disaksikan inilah yang dimaksud selawat. Artinya kalau sudah disaksikan, artinya segala sesuatu yang dilaku oleh Muhammad. Nih, nih yang menggerak sesuatu tuh nih, ini kena. Nih yang menyetirnya. Ruh ini jua yang menyetir ruh tuh. Berarti hidup tuh kada matian. Tadi itu nama Atun kan orang hidup. Ini hidup di sini, hendaknya di sini hidup. Ini yang di sini hidup. Asmaul Husna tuh ada hidup, ada mati. Ya, nah, ya kalau ada mati kalau. Jadi berarti hidup ini kan udah matian, mati apa? Nah, hidup. Ini Yang bisa disebut hayat, hidup di sini. Sedangkan ini sudah sedia. Kada perlunya disebut hidup, sedia, sedia. Dan ini di atas daripada sedia. Berarti kalau ada orang contohkan, itu berarti kedua kematian atau sedia. Sekira ini yang maha suci, disaksikan yang maha suci kan. Artinya kalau sudah Muhammad ini disaksikan yang maha suci. Mun mati itu berarti kada hidup lah. Disaksikan yang maha suci, ya Allah, disaksikan yang maha suci. Segala sesuatunya, ya ini yang disebut Habibullah nah. Selawat berlaku di sini nah. Tapi asal ini suci lah, ini asal ini bersih. Apabila ini kada bersih, tinggalakan kan, kada harapan. Nah, menjauh nih. Maka jadilahnya apa? Jangan coba disebut manusia lagi. Makanya kada salahnya inya. Berarti masalah anu kita kaitakan nang lain nih, lain ayat nih lain lah. Ada nang mau anu, la haula wala quwata illa billahil azim jar. Tiada daya dan upaya. Kenapa jadi kawa anunya, Pak? Sembahyang kawa. Nah, itu menipu Tuhan. Hah? Menipu Tuhannya. Menipu Tuhan. Kenapa nah? La haula wala quwata illa billah. Allahu Akbar artinya. Ya Allah, aku tiada daya, tiada upaya. Ujar Tuhan. Tuh, maka Tuhan mau menyaksikan. Tuh, jar ikam, ikam begarak kada ikam tuh. Nah, mangaramputi ku jar Tuhan. Lalu kembaliakan nang hidup tadi, berarti kada matian hidup tuh, mun mati kada hidup namanya. Hidup ini dihidupkan. Dia bahasa Arab tuh hayun, hayat. Hayun bagi Tuhan, kita dihidupkan. Tapi mun dihidupkan, dimatiakan, kada kaya itu Tuhan. Ya, makanya kalau Tuhan kada menghidupkan, kada mematikan. Tuhan kada mungkin menghidupkan, mematikan. Yang tahu dihidup di sini gugurnya. Ini dipisah nih. Nah, inilah dipisah, pisah antara di sinilah letak tasbih dan tanzih. Artinya yang disebut kemahasucian berpisahnya dulu. Kada mau nya, nya kada mau menyatu lawan yang bisa batil. Nih bisa batil. Nah, itu. Tapi ini kuncinya, kuncinya di sini. Kuncinya di sini barataan. Ya, telah ya. Di mana? Inggih, di mana kedudukannya? Kedudukan yang ayat tuh. Nih, di sini kedudukannya. Diri sebenar rahasia. Diri sebenar diri. Diri yang sedia suci. Ini kedudukannya sini. Cuma pertanyaannya, ini apa sedia suci ini? Ini nyata di diri kita. Cuma urang banyak kada tahu. Jangankan ini, handak masuk ke sini, handak masuk ke sini. Ini aja dulu nah. Belum lagi sir-sirullah. Belum lagi yang maha suci ini. Banyak urang ketahan di sini aja lah, banyak kan ketahan. Lalu di sini katakan kenyataan Tuhan. Padahal sampai dibawanya bulik, sampai ke dalam kubur. Ini kan hakikatnya, Gus, jasadnya kenyataan Tuhan, Bang. Bukan. Kenyataannya, kenyataannya siapa? Kenyataannya diri Adam apabila suci. Apabila suci. Kenyataan Muhammad apabila suci. Bila kada suci, bukan kenyataan Adam, bukan kenyataan Tuhan, jauh dari Tuhan, dari kenyataan Muhammad pun Ya, tadi kan dari syariat, syariatullah berarti karena kenyataan Tuhan di sirullah. Itu lah. Di sir Muhammad kenyataan Tarikat, tarikatullah berarti Allah jua. Hakikat tarikat apa tuh Allah jua. Berarti ini hilang itu lagi Allah tuh, Bang. Asal sedia suci. Apa, bilanya kotor, mustahil urang menyangit kan dipadahkan Allah Ta'ala, kada mungkin ya Allah. Makanya seabdal-abdal zikri, urang resah gelisah kada mungkin lah dipadahkan Allah Ta'ala ya Allah. Urang membunuh kada mungkin dipadahkan Allah Ta'ala ya Allah. Apa, kita nih memukul anak ya kalau afdal zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Ya. Kan Tuhan kadada. Hanya Allah. Nah, mana Allah tuh? Alif, lam awal, lam akhir, ha. Nah, alif, Allahu la ilaha illa qayyum atau Allahu nur samad. Banyak tuh anunya. Lam awal. Itu kan semuanya huruf berataan. Lillahil mulku samawati wal arda. Lam akhir lahu mulku samawati wal arda. Ha, huwal awal, huwal akhir, huwal zahir, huwal batin. Lalu tasdid ini, wala hurfun, wala sautin, kada huruf, kada bersuara. Nah, nang mana kada huruf, kada bersuara tuh yang mana? Nah, itu mudah orang menyebut. Nah, kedudukan nang kada berhuruf, kada bersuara tuh di sini. Nih, kada berhuruf, kada bersuara. Ini kedudukannya. Bila mati batunjuk tuh kan lain. Ini kan ilmu. Nah, ilmu. Lalu ilmu tuh tahu lah. Tapi mun tahu, kawa dibendakan kada kawa. Wala hurfun wala sautin, kada huruf kada suara. Ikam basuaranya. Lam awal. Itu kan semuanya huruf berataan. Lillahil mulku samawati wal arda. Lam akhir lahu mulku samawati wal arda. Ha, huwal awal, huwal akhir, huwal zahir, huwal batin. Lalu tasdid ini, wala hurfun wala sautin, kada huruf kada bersuara. Nah, nang mana kada huruf kada bersuara tuh yang mana? Nah, ikam kawa lah menyambat. Nah, kedudukan nang kada berhuruf kada bersuara tuh di sini. Nih, kada berhuruf kada bersuara. Di kedudukannya. Bila mati batunjuk tuh kan lain. Ini kan ilmu. Nah, ilmu. Lalu ilmu tuh tahu kalo, tapi mun tahu kawa dibendakan kada kawa. Wala khaufun, kada hurup kada suara. Ikam basuara kada kawa dihurupakan. Jadi kada melalui ilmu lagi, Mang lah. Kada dapat pada suara lah. Pokoknya nang sebenarnya ilmu tuh terlepas daripada hadis dan Quran. Ya. Dalil itu kada pakai lagi. Ya. Iya. Apa itu ilmu tuh? Itu nang Ilmu tuh apa? Ilmu tuh tahu. Tahu, tahu tuh apa? Nang tahu tuh artinya nang tahu itu apa, nang tahu tuh? Itu apa tuh? Hah? Itu apa itu? Huwal hayyul qayyum tadi nah hidup dulu, nya mun kada hidup kada kawa tahu. Nah, sekarang ulun kembalikan nang tahu nih, inya tahu nih dari mana asalnya? Makanya tadi wala khaufun wala sautin tadi. Panala huruf alif tiada boleh dikata Allah lagi, ya panala Nah, huruf. Kayak ini aja ulun kiasakan lah. Pian tahu kopi ini dari mana? Dari mana pian tahu kopi ini dulu? Tahu nih kopi nah dari mana? Nah. Kan kita nih melihat, mendengar, merasa, kan sudah kan. Oh, tidak kalau tahu, kalau rasa setelah tahu. Bila tahunya pasti merasa. Ini yang asal kada berhurup lagi nah. Nah, tadi kan tentang mencari nama lah. Allah, Muhammad itu nama. Jadi siapa sebenar, siapa atau nah sebenar Supaya Allah itu mana? Supaya masuk ke sir Muhammadnya nah. Sebenar-benar diri yang paling halus daripada Muhammad. Inilah kenyataan Tuhan. Makanya ulun sebut Muhammad ini kada kawa pinanduinya lawan Tuhan karena Tuhan kada benyata di Muhammad. Tuhan ini benyata pada sir Muhammad, pada diri sebenar diri Muhammad. Barulah nyata yang maha suci. Tapi kalau Tapi masih disambat lain. Amun kada disambat kayapa penyampaian? Ah, itulah. Kan ada kaidah ilmu. Makanya itu Ada kaidah ilmu. Andaknya lah dua kalimat syahadat itu dua aja. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, kedudukannya di mana tuh? Nang la hurufin la sautinnya. Gerak dan diam tuh. Nah, itu pun kelakuan hidup. Oh, kada. Gerak lawan diam kada kalakuan hidup lah. Gerak itu masih huruf, gerak itu masih bunyi. Nah, kini ulun kusang lih. Nah, orang bisu, orang bisu, bunyi lah. Orang bisu, orang bisu. Kan gerak nih, ada suara lah, muntung nih. Nah, orang busi, orang bisu kan, orang kan kamu ucap lah nih muntung. Kan saya bisu di pasar ya, Pak. Gerak, gerak tuh saya bukan dibangsakan huruf. Kayapa, kayapa inya? Huruf kawa dibaca. Kayapa inya maucap kalimat syahadat tuh dulu? Mun orang bisu aja. Kada kawa lah. Nah, sekarang di mana kedudukan syahadatnya yang sempurnanya? Makanya jaku tadi coba pikiran, anu, pikir rasakan. Nggih. Dua kalimat syahadat dari jaku rumusnya gerak dan diam. Gerak tuh kawa lah orang tahu orang lainnya. Kita aja seorang yang tahu. Gerak dan diam. Gerak dan diam ini adalah laku yang apa? Laku makhluk. Sedangkan Tuhan itu kada kawa disama-samakan lawan makhluk. Makanya gugurnya ke sir tadi. Karena ikam begerak badiam tuh nang lain kada tahu. Tuhan kada berjat, Tuhan kada bersifat, Tuhan kada berasma. Kada kawa dipandang dan kada kawa di anu atau gerak tuh. Ya jaku ikam bangun guring tadi. Ya. Handak itu handak anu aja. Handak wadah amang aja, anu aja, aja. Itu gerak ngarannya bertubuh Muhammad. Muhammad ini orangnya Rasulullah, sempurna ilmunya, menunti didi, aku berdidi ya. Terlaksana ke sini. Nah, sekarang kayak itu. Itu kan gerak yang baik, busiat gerak yang jahat. Isuk membunuh anu si anu aja. Nah, itu lain sama dengannya. Itu kemana tuh bukahnya? Hukum dunia itu dua karma. Itu kan kemana bukahnya mau bukakan itu aja. Hukum dunia itu kan gerak dan diam, gerak dan diam. Ya kan, kan gerak dan diam kan daripada Muhammad, ya kan? Ya kan? Nah, sekarang busiah orang yang mau bunuh laku Muhammad. Makanya jaku tadi garak tadi hatar, garak hatar. Iya. Kan hatar terbit satu. Lalu dua. Di jalan bunuh nyawa dia nah kaya apa? Nah, bukah ke rahmat, bukah ke laknat. Rahmat kan surga, ya. Laknat neraka. Iya. Nah, cara ikam berbuat berarti kan berarti mun terbunuh itu siapa? Muhammad lah. Setannya. Dari Muhammad lah mestinya terbunuh orang. Garak setannya. Makanya dua kali deh. Berarti ada Muhammad ada setan pulang. Ada. Iya kalau ada Muhammad ada setan. Setan itu sebenarnya sambatan aja di dalam diri kamu tuh jua nafsu tuh nah. Nah, makanya aku padahkan tadi. Berarti lain Muhammad tuh gerak diam, gerak dan diam tuh lain Muhammad. Hatar tadi kan dari Tuhan. Oh, hatar dari, kada dari Tuhan. Nah, hatar Rabbani jar, hatar Tuhan. Mun kada Tuhan, inggit, inggit. Berarti Tuhan bisa, berarti Tuhan bisa membunuh. Berarti Tuhan bisa. Nah, itu larut baru pandir dah, kada kawa itu, itu kepanjangan kisahnya. Makanya ikam tadi mencari kesimpulan. Iya. Nah, sekarang betakun wan ikam, iya. Muhammad ngaran. Iya. Allah ngaran, iya. Jibril ngaran. Iya. Apa arti sebuah ngaran? Sekarang betakun ikam sebenarnya Allah Ta'ala nu mana? Sebenar Allah Ta'ala itu la hurufin la sautin. Nah, itu sabarataan orang tahu, itu pelajaran. Nah, sebenar Allah Ta'ala itu Itu jar jua ikam tuh, jar wala hurufun. Ada nang menyebut, nah, nang mengata Bismillahirrahmanirrahim. Nah, itu pang Allah. Itu masih di bawah lagi. Itu huruf, itu masih huruf. Kalau masih dikata, kalau masih disebut, itu bukan huruf. Bukan, itu bukan itu huruf. Jadi, Pak Biasa Madinah kan kalau handak tahu sebenarnya Allah Ta'ala mana betakunan di. Ya, kami di warungan aja. Sudah dimadahkan ulun. Lain, itu tetap bunyi aja kita akhir kalam ya kalau.